«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Взятка. Ришүәт. Отказ от взятки. Ришүәттән баш тартыу. Отказ от взятки. Ришүәттән баш тартыу. Судебный пристав из Уфы отказался от взятки в 4 миллиона рублей. Өфөләге суд приставы 4 миллион һумлыҡ ришүәттән баш тартҡан. Судебный пристав из Уфы отказался от взятки в 4 миллиона рублей. Өфөләге суд приставы 4 миллион һумлыҡ ришүәттән баш тартҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».